Faafeiloai atu foi ma le agaga faaaloalo lau Susuga Isaako Leolotui foi aua le tatou galuega i lenei afiafi. Matau atu o lena e maua lava lou soifua laulelei. Masalo sa tele ni manuia sa e maua i lenei aso. O le ala lea lau vaai atu e sagisagi fiafia mai i lenei afiafi. Ia faafetai, malo le tauatai, malo foi le onosai i tiute ma faiva o lenei aso. Faafetai. Ia, faafetai e ui foi ina le atoa le vaa o Fonoti, ia, ae le afaina o lea e i ai suli o Tuimavave. Mali. O lea e i ai Mose ma le au perofeta o lo o tele pea sui o Mose e faafoeina le tatou polokalame i lenei afiafi. Viia le Alii. Ia, avea ia lou leo e faafeiloai atu ai le paia ma le mamalu o le au faafofoga i lenei afiafi, ia outou susuga i faafeagaiga, ia, faapea foi aiga ma tapaau, mamalu foi o faleupolu ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e le faagaloina foi nai o tatou uso i Sasae, paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, ia, Tama a Manua ma Tootoo o Faleula, ia, le Laau na Amotasi, ia, faapea foi le mamalu ia Tutuila ma Manua, Samoa, ia, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ua aumai lo outou soifua ma so matou ola, ia, tatou te aulia ai foi lenei afiafi i le tatou polokalame masani a le Leitio Samoa o le Vao Filifili o le tatou faasoa. E le o ia matou le tonu ma le sao, ae faamoemoe i la outou tofa tatala ma la outou lagolago mai, ia o le a manaia ai se tatou polokalame. O le tatou galuega fai o lo o fai faatatau i nisi o fia maua le fesoasoani, aua o le upu moni ua tatou motu mai ma le taula i le tatou atunuu, ia, a o lo o manaomia e nisi lenei atunuu, ia, ia le tatou gagana, ia, po o upu foi e faaaoga i so o se taimi. O le ala lea o le taumafai o le Leitio Samoa i le Pulega, susuga i le faifeau ma le faletua faapea le afioga i le alii pule ma le pulega, ia, e fai se aoga o lenei polokalame a le Leitio, ia, aemaise lava fanau lalovaoa a le tatou atunuu. Ia, o le mea lea o le tatou faasoa i lenei afiafi, ia, lea o le a ou taumafai, ma taumafai mai se ako e avatu ni mataupu tatou te faasoa mai i ai, ia faapena lea ona tatou fetufaai o fea e lilifa i ai le finagalo, ia fai lena mo le tatou galuega. O nai upu ia e fa, fa upu taitasi ia o le a avatu, po o le a so outou finagalo i ai, pe tutusa uiga o nei upu, po o le a foi lona faaaogaina ma le taimi e faaaoga ai nei upu. Ia, o le upu muamua, o le upu lea o le amoulu. O le amoulu. O le upu lona lua, o le aiava. O le aiava. O mea ia na ta ola ifo o ta faalogo i ai i Samoa i aso ia. Ia, ae manatu foi lea e na ona faamatogi atu faapena, ia, ae aumai ai la outou tofa aiga ma la outou faautautaga faleupolu, ia, faapea foi se tofa i susuga i faifeau. O isi upu e lua, o le faapaega, o le faapaega. Ia, ma isi upu, e lima upu, amoulu, aiava, faapaega, laulautasi, ma le laulautu. Ia, faasoa mai ai le tatou atunuu, o le tele o finagalo po o le tele o suli, ia, e maua ai foi figota, amoulu, aiava, faapaega, laulautasi, ma le laulautu. Ia, o upu na e fai mai ai sou finagalo. O nai alagaupu ia e faaopoopo i tatou upu ia taitasi. O le alagaupu muamua, Ua le ogatasi le futia ma le umele. Ua le ogatasi le futia ma le umele. O le alagaupu lona lua, sa o faalalelei pei o le tala ia Sina le Muki nei. O sa o faalalelei e pei o le tala ia Sina le Muki nei. Ia, ma le alagaupu mulimuli e tolu ai alagaupu. Ku'i le mulipapaga. Ku'i le mulipapaga. Ia, o nai alagaupu ngā e ke manatu e faasoa mai ai le tatou atunuu, sa o faalalelei, ua le ogatasi le futia ma le umele. Ia, ku'i le mulipapaga. O upu e lima, o le amoulu, o le aiava, o le faapaega, o le laulautasi, ia, ma le laulautū. Ou te faamalie atu i le atunuu ona o fesili e lua ia pei sa tuua mai i le vaiaso ua mavae. Ia, ua ou misia ia au le faamaumauga o alagaupu ia pei o ia fesili ia e lua na aumai. Ia, pe ua misi ia te au sa ou faapea ai e atoa le matou auvaa e manatua mai isi. Ia afai lava o manatua e latou fesili ia e lua na aumai, ia e le afaina, aumai pea i luma e taumafai atu ai le auauna faatauvaa. Ia, o le tala atu lea ma le faaaloalo i se ako, fai foi manaia foi pe a tatala le kalaiga. Ia, e aumai ai se finagalo o le atunuu tatou fetufaai ai. Ia, ona manaia lea o le tatou afiafi ma le agaga faaaloalo lava. Ia manuia lau faasoa Samoa. Mali. Ia, Samoa e nau e faafofoga atu ia i le saunoaga ma le faasoa foi a le to a le susuga i le tama matua ia Vaipuaa i lenei foi vaega le afiafi. Ia, 377 1593, 377 1593, ia le numera e te faafesootai mai ai lou vave tatala le tatou laina. Ia, ua fia faafofoga atu le tama matua i Vaipuaa i lo outou faasoa, ia, i ma outou manatu foi i lenei vaega le afiafi. Vai lea ua i ai nisi o tagata valaau i luga o le laina, talofa le valaau. Talofa. Soifua manuia. O ai le e saunoa? Fatutu. Fatutu, ia lelei maua le avanoa. Faafetai mo le avanoa. Faafetai foi i le tama ia Vaipuaa mo lenei afiafi i le faaauauina o le polokalama. Talofa. Le faafogafoga a Samoa. Ia, e pei lava o lou masani e le atoa manatu i se lagona. Malie lava. Atoa. Ia, o le laulautu, o le tu lea ma le aga a le Samoa i matai o nuu i totonu o afioaga, e tapuaia ai se maliu o se tulafale po o se tamai. Ona i ai lea o se laoa po o se maota e tapuai ai le nuu, a o faia le maliu, ia e tau lana o le laulautu paia a le nuu. E tapuai ai le maliu, e uma loa ona fai le ootaga i le taeao, ua uma ona tali le ootaga, ia ona i ai lea o se laoa po o se maota e mafuie ai le nuu e tapuai ai. Ia, o le vaega la lena e tau i so'u vaivaiga o le laulautu. O le laulautasi, o le laulautasi o le faaaloalo faa-Samoa lea po o le agaifanua faa-Samoa e faia i totonu o nuu pe afai ua fausia se malumalu po o se maota o se faafeagaiga, ia po o se maota foi o se alii sili o le nuu, ona tapena lea e le nuu o le laulautasi. E sala ese i isi nuu, o isi laulautasi e masani a isi nuu, a faapea mai lava le finagalo autasi o le nuu e taipuaa uma, lona uiga o matai uma fai monotaga o le nuu e tofu ma le puaa. A faapea foi o nei ona po ua i ai pisupo, pe tolu pauna, pe pusa pisupo, pe o le a lava le finagalo o le nuu, ia e tapena uma ona o lea e momoli agai o i le mea la e fai ai le galuega. Lona uiga e i ai foi le tulafale po o le matai o le nuu, filifilia o ia lena na te tolaulauina pe folafolaina le laulautasi. La foi le isi tatou upu faamolemole Vaipuaa. O le amoulu ma le aiava. Le aiava, e masani ona faatino e pei o i nei i Niu Sila, la ou tautala leaga lea tatou te i nei i Niu Sila. Malie. A faapea sau le malaga mai Samoa se autalavou, se sailiga tupe, po o se tusigaigoa foi a e pei ona masani ai tu ma aga Samoa e omai nei e saili tupe mo maota o faafeagaiga, e mafai la e le Ekalesia o lea e api ai le au le aumalaga ona tapena le aiava lea e faamavae ai. Malie. O isi la aiava e oloa luuluu, Ia. seleni, o tupe, oi o tupe, o lavalava, o mea uma lava e gafatia e aiga, ia pei ona tatou vaai nei ona po, o taaiga ia atoatoa, o toniga, o mea oloa e, o saimini, o fasimoli, o mea faamanogi, ia mea na e ala ai ona ave le upu na e oloa luuluu. Lona uiga ua le patino i se mea tasi. Ae a faapea foi o Samoa, afai o se autufuga e masii atu e fai se galuega i totonu o se nuu, ona fai lea o le aiava a le aualuma, tamaitai o le nuu, ia po o le nuu foi. O le a le mea e sili ona lelei o faguu Samoa, o fasimoli, o ula, o ie solosolo, o mea foi na e faaaoga e tatou i Samoa e fai ai a tatou aiava. Malie. O le amo ulu i lou loa, o lou vaivai, pei o le mea lea e tau e, a tau loa le amo ulu o le nuu, lona uiga o le a tao uma lava puaa matai o le nuu. Sauni e ave i se mea, pe faapitoa faapena o le amo ulu o se tapenaga ia ua taugala, ae pei o le vaega lena e ave le aveai i le nuu e faavai uma puaa a aiga mo se faamoemoe. Ia, o lau lea, o ala ngā upu. O le a tou finagalo i le upu lea o le faapaega? O le faapaega e foliga mai o se tapenaga foi lele o ua maea se maota. Ona fai lea o le faapaega foi lea o lona pia o se laualuga o se faaiuga o le faavaega o le fale, ia pe faapena i lou lea lagona Vaipua. E le tutusa, e le tutusa ma le laulautasi. E tau eseese ma le laulautasi. Pei o le faapaega o le va lava lea o le tufuga ma le aiga. Malie. Ae ese o le laulautasi e pe patino le agai i le nuu. Malie. Ia, au lea, faafetai Vaipua. Ia ae mo le isi mea, le isi finagalo i le atunuu pe a vili atu. Ae faafetai mo le faasoa aua e sao lelei. O le uiga o lau faafetai Vaipua, se o upu tonu lava nei e tatau ona talanoa leaga lea e tupu soo. Lea e tupu soo aemaise foi le tatou nonofo ai nei i Niu Sila. Aua e toeitiiti lava aiava ia i vaitaimi uma pe a aumai malaga. Faafetai mo le avanoa. Faafetai uso, manaia le faasoa. Le ala tonu lava lea o le taumafai e aumai nai upu ia. Leaga o lea tatou te nutimea faatasi i nei. Ia, ua tau i ai le upu foi lea ua tau sola le falute ia tatou tu ma tatou aga ma tatou upu masani. Ia, ona pei lea o le a tatou faaaogasese ai nisi upu i upu masani a le atunuu. Ia, ae manaia le faasoa, faafetai i lou lagolago mai i le tatou polokalame. Ia, Taako. Ia. Ia, lo i nisi o tatou, le isi tatou valaau lea, tasi ia Vai, talofa le valaau. Manaia. Talofa le valaau. Samoa e o loo matala pea le tatou laina 3771593 afai o loo i ai nisi o tatou o loo fia faaali ni manatu, faaali foi a pe fia faasoa foi ia i le tatou polokalame o le Vao Filifili 3771593 3771593. O lea ua vave tatala atu e le tama matua ia Vaipuaa le tatou laina. Ia aua foi se tou finagalo Samoa e. Ae se i toe faamanatu tasi mai tatou a tatou alagaupu molemole lava Vai. O le alagaupu muamua. Ku'i le mulipapaga. Ia, le tina alagaupu, o le ku'i le mulipapaga. Fea tonu lava e sau ai le alagaupu lea. A o fea tonu foi e faasino i ai le faaaogaina o le alagaupu lea, ku'i le mulipapaga. O le alagaupu lona lua, ua le ogatasi le fukia ma le umele. O a ia mea e tau o le fukia ma le umele? A o fea ta te maua ai Ia mea e lua e tau o le futia ma le umele. Ia, ma le alagaupu lona tolu, sa o faalalelei e pei o le upu ia Sina le muka nei. Sa o faalalelei e pei o le upu ia Sina o le muku nei. Atonu po o i lea na mafua ai ona faaaoga lenei alagaupu. Sa o faalalelei. A fola mai loa ni koga o se sii, ia pei o le mea lea e tali atu ai le aiga lea e tali atua le paolo lea e sii mai po o se sii koga lava. A vaai atu loa ua manaia ia ma ua matagofie ia ona faapea lea, ia, sa o faalalelei, ua le ole lea. Malo faafetai teuteu, malo le faaaloalo. A o le fesili la, o fea na mafua mai ai? Aua so o se mea lava e tatau ona i ai sona mafuaaga. O le mea na mafua ai, ma lona uiga na faaaoga ai, ma lona faaaogaina. O mea taua ia e tolu i le tatou aganuu. O le upu, o fea na mafua mai ai le upu? O lona lua, o le a le uiga? O le a le uiga na fai ai le upu? Ma lona tolu, ia, o lona faaaogaina. Ia sao le faaaogaina, ona matagofie lea. Ae a ese mamao le faaaogaina ma le mea la e autu i ai lau tautalaga po o se mea o e talanoa i ai, lona uiga la ua le ogatasi la ia le pei o le alagaupu lea, ua le ogatasi le futia ma le umele. Ia, o le fesoasoani atu lea i tatou. Ia, lelei, faafetai lava Vai Samoa e. Ia, matala atu le tatou laina. O lo avanoa foi i luga i le tatou Facebook Live ma le tatou YouTube Live comment section. Ia, a tatou komeni mai luga i le tatou comment section. Ia, o lea o lo o faitau atu ia mo le tama matua ia Vai. Ia, po o le a foi se tou finagalo, po o a foi ni tou faasoa ia i le tatou polokalame nei o le Vao Filifili ia Vai. Ia. Talo ua fai si malulu o le afiafi ua au tatā toʻiʻiga ma loo matua e oo mai i luga o le leitio e eva mai ai ma tatou alaala ai. Aua tou te vave tofafa, le mea lena e oso ai le malulu ma oso ai nunu. Ae lelei lava le latou la taoto loa pulou le ieafu ma le pou. Ia, faalogo mafagafaga lelei luga o le moega. Lelei lava le faasoa mai tatou Eva. Ia, ma fai se ipiki, ia, alu atu ai loa taoto, manaia le afiafi. Mali. Ia. O lea e faatalofa mai le tofa ia Alofapoua a Vai. Sau lea i te vaa e faitau atu i luga i tatou komeni fai mai soifua manuia Isaako, alofa atu mo oulua ma Vaipu'a, manuia le polokalame. Ia, malo ia oe le uso Alofapo, faafetai o lena e te komeni mai luga o le tatou polokalame, ia ona ua le ogatasi fuafuaga sa faamoemoe i ai ma le taimi, ia, ae le afaina, aua le popole e goto le la ma toe oso ae, e le uma o le faiaso o le Alii, tatou toe aulia foi lea vaiaso, le mea sili ma taua, ia, ia taunuu ma le manuia fuafuaga, ia, maua se viiga o le Atua i mea tatou te faia. Taumafai foi le tatou polokalame ina ia sologa lelei ma sologa manuia mea uma, ia, aua le faafofogaaga a le atunuu. Aua o le upu moni lava tatou polokalame i nei i aso lua uma, e toa laitiiti le au faasoa ma le au faalogologo i inei i Niu Sila. I lo fafo atu o Niu Sila. Mali. O le upu moni lava ou te le olegia le atunuu. O le tele o tagata e tuuvili mai i Amerika, Ausetalia, ia, e faapena foi i Samoa. Momoli mai le latou faafetai ona o latou ia e leai ni polokalame faapea, e oo foi i Samoa. Tusa ua tuli lava le manu o le Initia ia o fea lava le mea e maua ai e le tagata ia i le mea e fai ai lona matai. Ia, o le mea lava lena la e i ai. A o pei ua ave le polokalame lea ua matua tele le aoga ia latou, aemaise lava i atunuu mamao ia. Mali. Ua latou le motu ma le taula. Ia, a o lo o fesoasoani tele polokalame lea ua amuliga foi faiganuu tatou i nei ma Samoa i mea la e fai i la atunuu. Mali. O le matua aganuu tetele lava foi la e fai o i la atunuu. Ae pei la o le polokalame nei o lo o aoga tele ia latou, lea e momoli atu ai foi le agaga faafetai ia latou o lo o faalogologo mamao mai, ia ona o le latou faaaogaina o le tatou polokalame Asiata, oi Isaako. Malie lava Vai. Ia, o lea ua i ai nisi o tagata valaau i luga o le laina. A Vai. Ia, Talofa le valaau. Talofa malo soifua. Soifua manuia. A, o ai le saunoa faamolemole? Au faamolemole. Ia, lelei, maua le avanoa. A o faafesili atu a le tama ia Vaipua. E tai tutusa le le alagaupu lea o le tui le muli papaga ma le tui o le muli o le papa. Tui le muli papaga ma le tui o le muli papa. Ia. Ia, o le a ou tali atu ma le faaaloalo. Ia. E le o ia te au foi se atoa, a o le a ou tali ma le faaaloalo. O le tui le muli papaga, o le upu lea e maua i mea o le kagakia. Ia. Na ou ola mai o ou vaai i le mea lea i le matou nuu. A e tusi i le malae, e tusi le lio e tutu ai le aukakia. A o tua mai la o le lio lena, e i ai le fasi mea mapuepue lena, e nonofo ai le au tapuai, au toeaiina ma lou matua, ma tuitui le eleele. E fai o lau faalogo la e fai mai o le o le ala na latou tuituia, ona o la e tuitui e tapuaia ia le kagakia lea lea la e maua ai le upu lea, o le tui le muli papaga. A o le tui le muli papa, ia, pei o lena e tau mai e le upu, tui le muli papa. Pei e tui le papa i so'u lea tau manatu atu i ai, tui le muli papa, ia o le uiga po o le pito o le papa, tui. Ia, pei e tau manatu faapena ma le agaga faaaloalo, sa ou fesoasoani atu lea ma le faaaloalo. Ia, ua faamalo faafetai Vaipua. Ua i ai le isi taimi e le faaaoga ai le tui o le muli papaga, ae faapea, se ua faamalo le muli papaga, lona uiga o le tapuaiga. A, sao lea? Ia, ia. Ia, ua faamalo le muli papaga, lona uiga e maua mai ai le upu lea o le tapuaiga o le tagatia. Ia. O le upu la lea o le sao falalelei, e le o le tutusa mai le upu lea i le mafuaaga foi lea e maua mai ai le tala foi lea ua le sula fala o ie. E ese. Leai, e ese foi la le mea e maua ai le ia sao faalalelei. Ia O le tala i le moni lau faasoa e pei o le a faaaoga i le atunuu i le taimi o taligatoga, ia pe a teuga foi sii, ia o le upu lava lea e gagana ai le toatele o tamaitai ma sulatoga. Sao faalalelei, ua le ole lea. Sao. Ia. Ia lea e manaia foi lea o le a tatou fefaasoaai ma iloa ai le mafuaaga po o fea e mafua mai ai. Ia. Ae se taimi na ua faamanino atua lea le mea na mafua mai ai. Ma le faaaloalo. Ia, ia lelei ia Vai, o le i nisi, le, le isi tatou valaau lea e tasi, talofa le valaau. Talofa atu le tatou valaau. Ia, lelei, faamolemole ae Samoa e, ia, faamalulu atu atonu e ua umi tele foi ni faasoa o nisi o tatou le umi tele, afai o na e te faatali mai luga o le laina. Faamolemole, ia, te pe le telefoni ma e faafofoga mai le taimi e lata ua ona uma ai le faasoa le isi tatou valaau ona e toe vili mai lea. Ia, ona tuu atu lea le avanoa, ia, i lau faasoa. Ae toe tuu atu faamanatu atu pea le tatou numera 3771593, 3771593 le tatou numera e te faafesootai mai ai, aua foi o le tatou faasoa ia ma faaaliga manatu i le tatou polokalame le Vaafilifili 377 1593 o lo o avanoa foi i luga o le tatou Facebook Live ma le tatou YouTube Live comment section. Ia, aua foi o se faaaliga o tatou manatu, ia ma sau faasoa Samoa e i le tatou polokalame nei o le Vaafilifili. O le Sako. Ia, lea ua i le tatou valaau vai. Ia, ia lelei. Ia, talofa le tatou valaau. A ui ai toe pe ma le telefoni. 3771593 le a sou finagalo a vai. Ae fai mai o se faasoa atu i le ava i le ai i le ai ava o le taimi. Faaiu moni malaga e tofu atu e tofu atu le tagata ma lana mea ma lana mea po o ni mea tau lavalava o tupe. Ia, manaia, o le Isaako o le sa o le upu e le o le ai ava o le ai o le ai ava. Ai ava, ia. O le A I A V faamamafa A, ai ava. Ia, lelei. Ai ava o le taimi. Ia. O le komeni na na mai. Tusa lelei lava ma le faasoa a si tama lea na muai faasoa mai le ta polokalame. O lea na o le a ou oo atu i fesoasoani atu i upu ia na avatu muamua Siako. Ia, lelei. O le o le amoulu. I lou ola mai i le matou nuu, o lea ua ua alu lou 83 tausaga. Ae na ou matai i le 24 o tausaga. Tausaga 1966 na ou matai ai. Faatoa 24 tausaga. O le taimi tonu lava lena na uma lau saofai i le Aso Faraile, le Aso Gafua, fai le Aso Gafua a le matou nuu ou saofai loa i le saofaiga a matai. Tautala ma le faaaloalo. Ou alu atu loa ou alu ou saofai i tua. Nofo i tua, ou te laitiiti lava. A ua ou te i le amata o le Aso Gafua a le matou nuu, a le Pulenuu, ae saunoa mai le alii matua a le matou nuu. Fai mai Vaipua, o na e sese lou nofoaga. E le o se nofoaga lena e nofo ai se Vaipua. Maliu mai i luma. Ia, o faigata ia te au o au, ou te laitiiti lava pe a ou vaavaai atu i matai matutua ia. Ia, ona ou fai atu lea i le faafetai, faafetai i lo outou manatu mai, ae ou te manatu e i ai sou taeao, ona o lea ou te laitiiti ou te faaaloalo i le aumatutua o le tatou nuu, leaga o i ina e tupuga mai ai manuia ma le faatonutonuga o lou matai. O le mea lea faafetai le faaaloalo, o le a ou nofo atu pea i i. Ae toe saunoa mai le toeaina matua lea fai mai, Vaipua, a amata sese lau nofo, e te fiu e toe faasao, e le toe sao. So o se mea e sipa, e fiu e tou faasagatonu ona ave lea le mea sese ma mea sao, ae tuu le mea sao. Pe te laitiiti lava, sau gofulu mai. E tolu lava gutu e faia le nuu. Na o le gutu o le Falefa, o le gutu o le, o le, o le ati a Vaipua, ma le, ma le gutu o le Vaifale. Aua e tolu faiala o le matou nuu. E te le sau la e nofo i tua na e fai mai na tonu o le nuu e te sau i luma i fai tonu o le nuu. Ia na ui lava lea ina ou laitiiti ou alu lava lea ou saofai i luma o le nuu. E le i atoa se masina ae a ou faalogo i le upu lea, ua fai e le Pulenuu, fai lea mo ulu. E fai lea mo ulu o le tatou nuu. E i ai Malo ia e taunuu mai i se aiga lea. Ia, na ou tilotilo lea po o le a lea mea e tau o le amoulu. Ia, ae te i ua ou faalogologo atu, e fai lava le suavai ulu a le aiga. E fue mai le ato ulu a le aiga pe a e faapea mai, ia, e fue mai lava le ato maualuga, tau foi le upu lea o maualuga, o ulu. Ia ma le tamai puaa e auauai. O faapea le, o, o le uiga la, o le mea la lea e tau o le amoulu. E fai le suavai ulu a le aiga, aumai ai ma le ii i le puaa, ona ave lea e taliai malo a le aiga. Ia, faapea, o le mea la lea e tau o le amoulu. Ia, na ou i ina na amata mai ai ona ou taofiofi mai uiga o upu ma mea e fai a le matou. O le faapaega, faafetai i le tama lea na faasoa mai. Ese le oa ma le tamaoaiga, ma ou te talitonu, o nei lava mea e malamalama i ai tagata sa tautua. O e sa tautua i le nuu, e malamalama lelei i mea ia. Amoulu, faapaega, laulautasi, laulautu, aiava. O lea ua tatou i ai i atunuu nei, ua le toe i ai ni ia mea o ni faapaega, ua le toe i ai ni ia mea o amoulu, ua le toe i ai ni ia mea o ni laulautasi. Ua gata ai i Samoa mea ia. Ae a o atu la tatou ia na malaga mai nei i Niu Sila ae faatoa o matai Samoa, toe o atu i Samoa ae fai mea ia, e fesilisili, o le a ea uiga o la mea? Ia, pei e i ina e mafua ai se taumafai atu e avatu nai mea ia. A o atu i Samoa a fai mea ia, a o la e o atu o la e malamalama. Ia, o le faapaega tai tutusa lelei ia ma le laulautasi. Ua atu faalogo foi a le matou nuu, ia a o le a fai le faapaega a le tatou nuu leaga o le vaiaso lea e umusa ai le maota o le tatou alii matua o le tatou nuu, ia po o le tuua o le tatou nuu. O le faapea foi lea, ia o le faapaega o le laulautasi lava lea. E pei o lau lea matau i le matou nuu. Fai le faapaega, ia, a tau mai lava la le faapaega o le pisupo tolu pouga ma le moa, ia, ma le tolu na maka, ia, e tolu na maka a tau o le tolu vela, e tau mai foi au o talo. Ia, na laulau toatasi lava lea, ia, o tama lea o Pai, ia o le tulafale lea, lau uma lava mea ia. Ia, ae oo loa i le tamalii, e faamulimuli lava i le tamalii. Ia, lea ua i ai le manufaka lea e auau ai le faapaega a le tatou nuu pe auau ai le laulautasi. O le upu lea o le laulautu, ia faafetai, manino manaia le faamalamalamaga e si tama lea na uma atu, lea na saunoa mai i le vaega lea. O le maota po o le laoa e mapu i ai le ootaga a le nuu, latou ia na tatala le lagi. Ia, ina e faatalitali ai pe fafaga latou e le aiga lea e ona le maliu pe leai. Ia, pe maua ni latou toga ma ni latou lafo tupe po o a uma a mea. Ia, o i ina e tau o le fale o le laulautu. O le laulautu o le nuu la, ia la ua tapena le aiga e ave ai le latou taumafataga. Ia, o se taimi, ia ona tu loa lea o le tootoo o le aiga, ia, o le a tali ni toga. O le aiava, ia, lea e faaauau i ai le aiava. Mea moni lava e le aveesea lena tu ma le aganuu o se faaaloalo, o se taumavaega po o se faaaloalo e taumavae ai ma se malaga. Ia, pe o ni tusigaigoa e omai tatou nuu e fai tusigaigoa. Ia, ae tali e tatou mafutaga a le tatou nuu nei. Ia, ona faapea loa lea o le mafutaga, ia, o po taeao o le a fai ai le tatou aiava i le tatou nuu leaga e o i le vaiaso lea. Ia, e oloa lulu. Pule lava oe i au mea manaia, ae aua aumaia ni mea faaletonu. Ia, o isi aiava, ia, o na o tupe lava. Mai lava lau tupe aua ne i pau ifo i lalo e 20 lau aiava. Ia, pei e faapena le uiga o nai vaega ia e taumafai e faapunapuna atu. E le gata ina aoga mo le aumatutua o lo o manaomia lea vaega, ia, aemaise foi, ia, nai alo ma fanau o lo o faafofoga mai nei i le atunuu nei. O le alagaupu lea o le Ua le ogatasi le futia ma le umele. Pei ona avatu le fesili, o a ia mea e tau o le futia ma le umele? Ua le ogatasi. A faaupu i se isi faaupuga le le ogatasi, ua le paleni, po ua le fetaui. O le futia ma le umele, masani tele ai matou ia e i ai le itumalo o matou Fagaloa, le itumalo i Aleipata, itumalo i Falealili, o le itumalo i Safata, o le itumalo i Lefaga. O le itumalo ia e masani ai matou mo le mea o le fai vaa alo ma le ma vaa foi ia e o e alo atu. O le futia la, le faamataupe pei se faamatauupega foi lea e gogoa i lalo ifo o le nofoa lea e pito i tua i le taumuli o le vaa. E sulu mai la i ai le umele. O le umele tou te vaai i tamai tamai mea pei se faapoga lea i lalo o le au o le ofe. O i ina la e sulu uma ai le faapoga lena i lalo i le futia lea, ina ia mau lelei le ofe, a aua ne i ai le atu ae fekemeai. A fekemeai le ofe, e le mau le atu. E le mau le atu. Ae ala ona fai mea na, ina ia mau lelei le muli o le ofe i lalo i le mea lea, aua ne i fekemeai. Aua e pipii lou nofoaga i tua i le ofe lea, e te iloa ai ua ai le atu. E te iloa gofie ua ai le atu i lau nofo atu, ia pe tau siaki i luga lou nofoaga i le ofe, ona o la ua ai le atu. O le mea la lena e tau o le futia ma le umele. A oo la ina le paleni le umele pe avatu le, ia le futia, pe ia avatu le umele e lapoa. O lona uiga la, e le mau i totonu o le mea lea e loina e laitiiti le tu. Ia pe avatu foi ia le umele, e laitiiti e o e lusi foi vale. Ia ona maua ai lea o le upu lena. Ua le ogatasi le futia ma le umele. O lona faaaogaina, lea tatou te faaaogaina aemaise lava tulafale failauga. A oo ina fai se lauga o se fuafuaga sa tupo e faataunuu nei, ae te i ua le taunuu, ona o nisi o tuatuagia le maalofia, ia ona oo loa lea i ai le upu talofa. O le faamoemoe sa fauao faupou, ia ua moni ai se tasi upu. Ua le ogatasi le futia ma le umele. Ua le ogatasi a tatou fuafuaga ma le finagalo o le Atua. Ua afea sina aiga le maliu ma le oti. Ma tele lava uiga e faaaoga i ai, pe afai e te malamalama i le uiga o le upu, ua le ogatasi le futia ma le umele. O le ala foi lena o le ai toulu atu, ona o lea e fekemeai le muli o le ofe. Ae a mau lelei, e ai lava le atu ma uta atu lou lima, sisi mai. Pei o le uiga lena o le upu, ua le ogatasi le futia ma le umele. O le upu ua feseetai le tofa ma le faautaga. Tasi lena upu e ave, tasi lena vaega e ave i ai. A aumai le tofa i aiga ae avatu se finagalo i faleupolu e le tutusa, ia ona maua ai lea o le upu lena. Ua le ogatasi le tofa i aiga ia, ma le finagalo o tulafale. Lona uiga faapafala le tatou mataupu, se i ai se aso, ia ona toe talanoa lea. Ia pei o le uiga lena o le upu lea ua le ogatasi le futia ma le umele. Ia, o le isi alagaupu na, ia, sa o faalalelei e pei o le upu ia Sina le mutu nei. E i ai se ta valaau Saako? Ia, o le i ai nei nai tatou valaau ia. Talofa le valaau. Alo. Soifua manuia, faafetai lava le onosai mai, malo lava le onosai. Ia, maua le avanoa. Ia, malo lau susuga le alii faasalalau Saako. Leai ou te fia fesili atu i le toeaina ia Vaipua. O le a le uiga o le upu, o le a le uiga o le upu lea, ia, tapuai maia ae se i ou, se i ou taumafai atu i se tatou sao ia Manuvao, faamolemole. O le a le uiga o le, o le a le uiga o lea upu, a fea foi mea na maua mai ai. O au e tala i inei i Wellington faamolemole lava. Ma lou ava ma lou faaaloalo lava. Faamolemole. Faafetai. Ua e fesili tonu mai lava, ia, a o le toeaina ua tau galogalo mea. A e finagalo malie, taatia mai lau fesili ia te au. O le a faaalu atu i le vaiaso lea le tali. Ia ua lelei, faafetai lava mo le Ia, O ke mutu e avatu se tali faaleatoa me e le faamalieina lau fesili. Ae faafofoga mai le vaiaso lea, o le a ou avatua atoa ai le tali na manino lea o lau fesili ma le faaaloalo uso. Ia, faafetai tele lava ia te oe tama matua, leaga o lea ou te faalogo lava e faaaoga foi e faaaoga e tagata i lea la ou te fia malamalama aua e le aoga ona ou faalogologo ma ae pogisa ia ou te le iloa po o le a le uiga. Ia, faafetai tele lava Vaipoa, faafetai foi lau susuga le alii faasalalau Isaako. Alofa atu foi uso. Faafetai lava manuia tele le faiga malologa lenei po. Faafetai lava. Ia, manuia foi le manuia foi lau lau tiute lenei po. Faafetai. Ia, alofa atu faasoifua ia. Ia. Talofa atu le isi atu valaau nei. Talofa, Taako. Soifua manuia i lau susuga i le tama. Tapa le suafa faamolemole. O Vaivai, o le Malo. Malo soifua, malagi e mamu le vai. Ia, lelei, maua le avanoa. O vaai atu pe ua tau kulemoe alii o fiu faatalitali atu tatou laina alii ua uma upu faamalamalama o le toeaina. Talofa Vaipuaa. Faafetai le onosai mai. Malo le soifua ia te oe tama o faalogologo atu i le malulu, faafetai i le faaauau pea o lau tautua i le tatou atunuu e ala i upu. Faafetai. E le tau e le tau seu atu i le faautautaga o le faautautaga e solofa ai mauga e ai mea mapuepue o Samoa. Ia e fesoasoani atu foi i tatou upu. Ia, Manaia, ou te ioe i lau saunoaga po o lau fetalaiga Vaipuaa i le upu lea ua ou faatasi le futia ma le umele leaga o tatou itumalo, itumalo na fagogota mai Paopao ma Vaaalo. A le o faatasi le futia ma le umele, ia e le lelei le faiva, e sao a oe le gofia ua ai le atu ua taumasagi i luga le nofoa o le tagata le pito i tua. Ia, na iloa loa lea ua faapea atu loa le tagata le pito i tua atu e, sauni loa le tagata le i luma e alo. E alo a galela ma seu le atu. O le isi upu manaia e maua i ina o le to o le fale o tautai. Ia, o le isi upu manaia i tai ina le aloga atu o le to o le fale o tautai, ia, ua leva ona fia maua se mea, se mapo tautai, ae auaoa loa le lagi ua pogitia le la, faapea mai loa le tautai, ia, faili se ka aleaga o lea ua to le fale o tautai, o lea ua pogitia le la e ao. Moe lelei. O le isi upu lea o le kui le mulipapaga. Ia, manaia aua e mau eseese le atunuu i lea upu foi, ua o lau foi tama'i mau. Ia, e i ai le ogaeleele i le siu o Amoa i igoa o Paga. Ia. Fai mai a oo i le taimi e faalelekia ai manaia o Samoa, o agasolo lea o le atunuu e o e matamata. Ia, e sao lelei lau saunoaga ona o atu lea o le aumaimoa, ua nonofo i le muli o Paga, mea ua i ai iu o tia o le tautiaga. Ia, a sauni la le manaia o le a faalele le tia, Ia. Ia, ona faapea atu lea i le au tapuai, ia, tapuai maia ma tui mai le muli papaga. O lea e pōpō ma tuitui mai le muli i le tapuaiga a le au tapuai ma le aumaimoa, ia, a se i ta le tia a manaia sao lelei le saunoaga a lau le fetalaiga Vaipuaa. Tai. Ia, o le isi, o le isi, o le isi, le isi tatou upu, ia manatua e aiga lelei le laulauku ma le oloniu. Manaia le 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 saunoaga i le ku lea aua o le oloniu, o le fale o le oloniu e mapu i ai tamalii. Na, mo'i oe. Tamalii uma o le a faapea o se maliu, e mapu tamalii i o le nuu i le fale lea tau o le oloniu. Le oloniu. Ia, e mapu le ia tulafale i o le laulauku. E le mafai la ona tatala le lagi o se maliu. Seiloga e aumai le laulauku e tatala le lagi i le fale o le auosilagi, faatoa mafai ona taape se maliu e faatalitali lava seia omai le laulauku e tatala le lagi. Ia, pei o nai mea na e fesoasoani i tatou faasoa i lenei afiafi ua vaai atu le malulu, ae faafetai Vaipuaa mo lou sao i le atunuu. Ua le lava mai foi nai o tatou uso, ia leaga e tufagia foi faiva ma tiute o latou foi leva e aso toe atoa lou auvaa. Ia ae faalogologo atu ma le lenei afiafi, ia manuia le polokalame, faafetai tele mo lou sao, faafetai Saako. Faafetai lava. Manuia lenei afiafi. Ia manuia tele lenei afiafi. Alofa tele atu, faasoifua ia. Soifua. Soifua. Faafetai faasoa faatamalii vaivai. Le ala lea le fai atu e matagofie lava le tatou galuega pe a tatou galulue faatasi. O le avatu aumai, ia o le tele lava o sulu e maua ai figota, e moni lelei lava lau Agaga Fetalai. Faafetai foi i lou lagolago mai i le tatou polokalame. Ia, aua e faifua foi le polokalame pe a tou le lagolago mai. Ia, ae faafetai, malo le faasoa faatamalii. Ia, ua tele foi lou sao i lenei afiafi i le tatou polokalame. Ia, alofagia e le Atua faatamaoaiga pea lau tofa aua tiute fai i totonu o aiga, ia, ae faapea foi le Ekalesia. Ia, Saato. Ia, ia. Se a vai e le o e le o i ai nisi o tagata valaau i le taimi nei. A Samoa e afai o lo o i ai nisi o tatou, ia faamanatu atu pea ia le numera ia e te faasoa mai ai 377 1593, ia aua foi se faaaliga manatu ia ma sau faasoa ia ma sau finagalo foi i le tatou polokalame o le vao filifili. Ua le toe umi se tatou taimi, ua le, le tele se tatou taimi o totoe a vai. Ia, o le o le alagaupu lea e tasi e le i faamuamua, ua sao faalalelei e pei o le upu ia Sina-le-muki nei. Ua sao faalalelei e pei o le upu ia Sina-le-muki nei. O le tala faamaumau ma le talatuu o Samoa, e i ai le ulugalii o le teine e igoa ia Sina-le-muki ma lona toalua sa fai le la mavaega. O le a alu le tamaloa e fagota, ae a faapea e atoa le aso e le i foi mai, ia ona alu lea e sina e saili mai, saili atu ia o asiliga mai i le aso a toloina ua oti. Ia, a o le teine e lalaga lana ietoga. E lelei le lalaga ietoga a le teine. Ia, ona alu lea o le tamaloa e fagota, atoa lelei le aso e le i foi mai. Po le aso na e leai lava. Malama loa le taeao faapea loa le teine, ua ou iloa si ou toalua ua maliu. A o le a sili ia ona ou alu se i ou alu e saili pe faamata ou te maua se tala ia i si ou toalua. Ona alu ai loa lea o le teine. O mea na tapena e le teine i lana malaga, o lana iesina lea na lalaga. Ave ai ma le maa sa tatao ai le lalaga ae lalaga. Ave ai ma fulu o lana ie. Ia, ona alu loa lea o le teine. Tavali a le teine ae muamua tau atu i le lupe. Ia, o tala ai ia faamaumau o Samoa anamua. Ia, ona tagi lea o le tamaitai ma fesili i le lupe, pe te le i vaai i si ou alii e ui mai i. Ia, ae faapea mai le tali a le lupe, tali faasea mai i le teine faapea mai, oi, ia lou alu alu lava lea lou puaa e fai mai fua ia te au. O au se vaavaaiga o lou toalua. Se ou te le iloa, te le iloa sou toalua. Ia, ona fai mai lea o le tala a le teine, o, e matua e aga leaga alii. O le taui o lou aga leaga, avatu lau maa lea tatao lalaga e tuu i lou isu, e fai ma taui o lou aga leaga. Ia o le mea la na fai mai o la e mafua ai na i ai le patu i le isu o le lupe. Ia, ona toe alu lea o le teine, alu atu tau atu i le manualii. Ua toe fesili foi i ai le teine i le manualii, e faamolemole pe le te le i vaai mai i lou toalua. Ia, ae faapea atu foi le manualii, oi, ia ou te le iloa sou toalua. Ae faapea mai le teine, sole, ua e leaga se. Ia avatu fulu ia o lau ie e tuu i lou isu, e taui ai lou le manatu ma lou manatu mama mai lau fesili. Ia ona tuu ai foi la lea o fulu ia i le muaisu o le maugalii. Ia na e oo mai lava i aso nei na e i ai. Ia ona toe alu foi lea o le teine. Toe alu atu loa tau atu i le manuma. Ia ona fesili foi lea o le teine i le manuma, se faamolemole atu, e te le i silafia lou toalua? Ae fai mai le tali a le manuma, oi, sina, talofa e. Lele faatoa ma faamavae atu nei lava ma lou toalua na e alu atu. Fai mai loa ma sina, oka, le matuai e lelei e ese lou agaalofa ma lou alofa ia te au. Ae vaai oe, o lau meaalofa lea e tau i ai lou agalelei, avatu lau ie lea na lalaga e fofola i lou fatafata. O i ina na tali mai ai loa ma le manuma ia Sina. Sina, a ua sao faalalelei, ua sao faalalelei Sina le muki nei. Malo le faaaloalo, ua malie maka e vaai, faafetai sao faalalelei. O i ina la lea fai mai le mau a le atunuu, o i ina na mafua mai ai le upu lea, sao faalalelei. So o se mea e fola ai le toga, o le upu lava lea ta te faalogo i ai. Pe fua mai e le i aumaia, a o upu lava ia, sao faalalelei. Te sao faalalelei ua le ole lea. Malo pele o paolo, malo pele o lagi, malo le faaaloalo. Ia, o i ina lea e faapea ai le mau, na mafua mai ai le upu lea, lea ua oo mai lava i aso nei, o lea ua tatou faaaogaina, sao faalalelei. E ese lou aulelei ma lau amio lelei. Ia, o le faamatalaga lena o le alagaupu lea, faafofoga mai foi le atunuu. Ia, fai lava oe sou taofi ma sou manatu, ae pei o le mau lena o lo o maua i le talatuu o Samoa le vavau, na mafua ai ona maua nisi upu a le atunuu. Pei lava o le tele o talatuu ma tala faamaumau a le atunuu. Ia, o lea ua toe aapa atu le tatou polokalame e aumai, aua e tau silisili nisi po o fea na maua mai ai lea upu, fea na maua mai ai lea upu. Ia, pei o le tali atu lea i le vaega lea. O le vaiaso a sau, sa i ai le fesili a si ou uso Lofipo na aumai. O le fesili, o le a lea mea e tau o papa? O le a lea mea e tau o papa? E le i taugofie ia te au le upu leaga e i ai le mau na ou faalogo i ai. Ae ua tau galo. Ona ou taumafai lava lea ou te alu e saili. Sa ou alu lava e saili i faletusi, pe i ai lava se tusi o toe maua ai le mau na ou faalogo ai i aso ia. A ua galo ia te au lea e i ai lau tusi lea i i o le talatuu ma tala o le vavau o Samoa, e le i taitai uma ona faitau. Ou sau lava lea i le isi aso ou nofo ma faitau. O la e maua ai le tala atoa i le mea lea e tau o le papa, ma le mea na mafua ai, ma le mea ua ave i ai, ma lona uiga ma lona faaaogaina. A o le vaiaso la a sau, atonu e o atu i ai ua maliu mai le fofo ma se o toe avatu lava i ai le mea lea, le tala lea, le mea na mafua ai le upu papa. Aua e lasi le uiga o le upu papa, papa falaoa, papa pani. Ia, taatia la papa na. A papa ia lea e faapea le upu a Samoa, a atoa ia oe papa e fa, ua avea oe ma tupu tafaifa. O a la ia mea e tau o papa e fa? Ia, pei o taumafaiga lena foi lea ina ia i ai lava se aoga. Ia saili lava le le aa lea ia maua ma mautinoa, ia, ona matagofie lea i le tatou faasoa. O le vaiaso la a sau, ia, o le a tatou o atu ai i ina i le vaega lena, ia ma nisi foi vaega matagofie mo le tatou faasoa. Ia, o le faasoa atu lea, Taako, po o i ai se valaau? Leai, leai ia Vaia, le ni tatou valaau i le taimi nei. Samoa e, e le toe umi se tatou taimi o lo o toe le tatou polokalame o le Vao Filifili. Ia, afai o lo o i ai ni fesili o e lo o e fia faafesili ai, afai o lo o i ai foi nisi o ni au manatu po o sau faasoa i lenei afiafi, ia, e ala lea i i alagaupu. Ia, lea ua saunoa ai le tama matua ia Vaipua le tatou polokalame. Ia, faafesootai mai loa le tatou telefoni 377 1593 377 1593. Ia, le numera e te vili mai i le tatou alaleo o le Radio Samoa 1593 amo. Ia, e te faafesili ai pe te faasoa ai foi i lenei afiafi. Lo i le tatou valaau le tasi a Vai, talofa le valaau. Ia, talofa. Soifua manuia, tapu le suafa faamolemole lava. Ia, o Pule, Pule e. Talofa Pule. Ia, maua le maua le avanoa. Ia. Talofa atu le tama matua ia Vaipu'a. Talofa uso. Ia, talofa i lau afioga i le koe tagata le Tuiatua. Ia, e talu ai. Leaga ou te, o lea ua ou tuai mai, ia, ou te le i maua ia po o a ni taimi nai upu na, na foi na aumai e lau tofa. Ia, lea la avatu ia, ia upu taitasi ia e lima. Ia, faamolemole. Ia, o le upu muamua, o le a lea mea e tau o le amoulu? O le a? Amoulu. Amoulu, ia, ia. O lona lua, o le aiava. Aiava, ia. O lona tolu, o le faapaega. Faapaega. Ei. Ia, ia. O lona fa, o le laulaukasi. Ia. Ma lona lima, o le laulauku. Laulauku. Ei. Oh. O le amoulu. Ia. Oh. Ia. Laulauku. Ia, faafetai. Ia o le mea foi lea e lelei ai le mea o le matua o le soifua i lau afioga. Aua o le mea lena lea ta te faalogologo atu i upu, e fai si mamao, o le matua mamafa o upu i le faalogo atu. Ia, ae a o lea na ou faalogo atu, o lea ua maua mai le le faasoa vaivai ma le Malo. Ia. O tau mai ai le oloniu ma le olotu. Le le uiga o le. Ia. O nai upu na lea na ou maua atu ke oo atu loa ae ke ki atu loa le TV i le polokalame ae sau loa le faasoa e faaiu mai loa le faasoa a tama o vaivai ma le Malo. A o ke vaavaai atu, o lea ua maua mai na o lau afioga i le polokalame. Sorry, vae malo, malo ai lau lau tofa le tama matua le faamalosi mai le tatou polokalame. Ua manino aga le aga e le sau nei. O lona uiga e laki ae i ai se polokalame i lenei po a le na leva ona faatalitali atu le atunuu. Ua faatamala tele le fetalaiga ia Alofipo ma le fetalaiga ia ia Tuipea aemaise o le fetalaiga ia Seau. Seia omai le aualii na ona fai lea o ni latou sala i le vaiaso fou. Ae manaia foi lau faasoa i le mea lea na fesili ai le fetalaiga ia ia Alofipo. Ia. I le upu lea o pāpā, na ua manaia e tatou te faasoa i le vaiaso fou. Ae o au e leai sou manatu. Ae na ona ou mea sili na ua aumai au upu. Aua o le mea moi, ia e tele lava o nai upu na, ou te le o malamalama i ai. Ae atonu la e oo atu i le vaiaso lea ua ua e aumaia se faamalamalamaga. Ia ona ou manino ai loa lea, ae faafetai ona ou fia alu atu se i ta talanoa ma ta faasoa aua o lea ou te vaai atu na o lau tofa lea i luga o le polokalame. Ia, ma fai se tatala ua leva foi ta te le o toe mafuta. Ae a tautuana ma lau tofa Vaipu'a a omai le aualii na i le vaiaso lea, fai fai se koko araisa e kausasami ai le atunuu ma fai ai se latou sala. Ae alofa tele atu i le polokalame Vaipu'a, lau afioga i le tama matua, ia aemaise foi le leo o lou tu i le foe, lau fetalaiga Isaako. Faafetai. Ia, manuia lenei afiafi ma le faasoa. Ia, faapena foi, manuia foi lenei afiafi. Faafetai lava. Ia, faasoifua Vaipu'a, faasoifua Isaako. Faasoifua ia. Faamanuia le Atua ia oe tama, maua pea lou soifua maloloina, Mali. maua pea sou finagalo aua tatou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso, ia manuia malologa o le po. Kai. Ia, ma vai o lea e i ai le manatu, o ia lea, o se manatu a o se, Ia. O se message mai luga o le tatou comment section, mai le tinā ia Pele Faalili. Fai mai Isaako faafetai atu iā Vaipu'a mo le faasoa matagofie ua maua ai foi sina malamalamaaga i upu tuu o le gagana Samoa. Ia. Ae o le taimi nei ia, e le o i ai lava nisi o tatou valaau. Samoa e, ia, a o lea ua fia, se 12 minute ua tea nei le itula e 9. Ia, afai o lo o i ai nisi o tatou o lo o fia faasoa, ia, ua le toe umi se tatou taimi o lo o totoe i le tatou polokalame. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Tako. Ia. Faamau ane ai lau lau ape le fesili a se toeaina lea na aumai fai sou sao ia Manuvao. Fai sou sao ia Manuvao. Te ua pau ia au i le vaiaso lea pe a aulia i le alofa o le Alii. Ia lelei. E, Ia, o faamau atu. E o lo o i ai le, lo o i ai le tatou valaau? Ia, lelei. Lelei, talofa, faatalofa atu le tatou valaau. Talofa lau Malaia Laauli, lau Susuga Laauli. Soifua manuia. Ia manuia le po lau tiute. Faatalofa atu foi i le tama matua ia Vaipua. Talofa. Vaipua, malo le soifua manuia ia te oe le tama. Faafetai. Leai, ou te fia faasoa atu Vaipua i le vaiaso lea i le upu foi lele o le matuatala, pe a pe maua sou avanoa i ai. Aua le poia Faleolo. Oi, faafetai. O Mataiasi lea i le telefoni. Ua leva ona ta faigaluega i le falenofoa, lea faatoa toe faalogologo i fofoga. Ia pui, malo, malo. Sa ta faigaluega i le falenofoa o Lui. A lea e manuia ai lava oe le tama matua. Faafetai. Le makenge stoa ma lau, le makenge, le makenge stoa ma lau ka mo kau. Niue, i, ia, faafetai i le Atua na e maua lou malosi, se i ou faasoa atu i le pou matuatala pe a. Ia. Ia, faafetai lava Vaipua. O le uiga o le upu lea o le pou matuatala lea na faasoa mai le toeaina foi lele i le po foi lele o le vaiaso lea. E, o le mea lea o le pou matuatala la ua tatou iloa. Silafia uma e alaalafaga ma itumalo i lou mafaufau i ai i le mataupu lea o le pou matuatala. O le pou matuatala, leaga le alii taua o le nuu e afio ai ma i faapea foi se aiga tupu e o lona pou matuatala e faailoga ai le pou matuatala o le tama o le aiga. Pe afai ni oo foi pe afai ni fono a le nuu. E i ai le pou ai e tau o le pou matuatala o le tupu e afio ai. Na i lau tala Vaipua, lagi ua matua foi. Ua le malo le matou tama sa fai lona lagi foi i le matou nuu i si o matou i Tuisamau. Ia, ai la le sa faapaua lava le mea foi faatau mo le uma o le aso o le toeaina ae toe tala la le matou nuu mo se faaaloalo foi lele mo le taimi ua uma le. Ia, ua ave la le manu i le, ia ua afio atu nei le matou nuu. Kula la ia le isi alii na o le matou a i matou nuu a foi nei pe fia foi le pe fia ulavale. I te anga ia le, ioe, lau moni ia i luma o le Atua Vaipua. Ia. Alu atu a lau le alii na sa fai le pou matuatala. Fai atu lea o le isi alii na o le matou vaai. Ula le mea e te iloa e maua ai lou malosi, aua e te ula i le mea e te le iloa mea o afi mea na e te faia. Aua e te agaaga i le mea lena, o lou le mafaufau. Te le soona alu se tagata e saofai i le pou matuatala. Seivagana le tagata e lona ia lava masani o le pou matuatala, o le tagata na afio ai. Ae o le upu o alu e nofo ai. Ua nofo lava ma toe faalele oe. Ae fai mai le tala a le alii, se o lea e faataitai. E avatu le alii lea, ia lau faataitaiga e tele lea, ia avatu foi lava le afiafi ma le le na taunuu i Ausetalia tasi le aso maliu. Ua vaai la le vave tele o le mea. O le mea lea ou te iloa ai, aua le ula se isi i ai. E le ula tasi i mea ia le po mokuakala se vagagā le tama o le aiga ia ma le alii taua o le nuu e afio ai, faatoa maua lea o le avanoa e nofo ai. A o se isi atu aiga ia tailo i ai. Ia si au faamamaga lea i le mea o le po mokuakala. Vaku la oe le tama, ae masini faafetai i le Atua na e manuia oe ma le aiga ma le tina ia Paolo. Ok, o sau mai laulii. Ia, manuia le po, mai pua. Manuia le loomatua, faafetai. Ia, faafetai foi, ia, alofa atu ia, ma le fanau, tofa, Ia, faafetai. Faafetai lava, alofa tele atu, manuia lenei po. Faasoifua Isako. Faasoifua, manuia lenei po, faasoifua. Talofa. Talofa. Ia, lelei ia vai lea ua 17 minute ua tea ai nei le, le iva. Ia, atonu e, o le a sou finagalo pe a, e i ai sou saunoaga mulimuli, ia, ae ua le toe umi foi se tatou taimi ua toe fia. O lea ua toe, ua toe 7 minute. Ia, faafetai Saako. Ke manatu foi la o lea e i ai le isi ka polokalame. Ia. Feagai ma oe i le afiafi. A ua ou manatu foi, ia, faamuta i i le tatou polokalame i lenei afiafi. Momoli atu lava le faafetai tele ia te oe le uso. Faafetai i lou lou taofi mau i le tauavega o le tatou polokalame, e tu i Matagiolo, ia, aua le faalaulelei o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ae i lenei taimi, ia, Samoa e, ia, o le tatou polokalame lena i lenei afiafi. Taumafai lava e toe aumai mea pei a mou atu, pei a tau mou atu a tatou tu ma aga e masani ai le atunuu. Pei lava ona ou fai atu i le vaiaso ua mavae, o lea ua taunuu mai ia te au le faasinoala o upu o Samoa. O se tusi na matua maea ona tapena lelei. O se tusi e ova ma le 80 tamalii na latou tapenaga le tusi nei ma faafeagaiga. O se galuega e faigata. O se galuega e matua mamafa tu mamafa tu lava. Masalo o le a i ai se taimi ona outou faafofoga lea i ai, ia, i nisi o upu a le atunuu o lo o i ai. Aua o le mea lea ua tulai mai, o le tele o isi upu ua nofo lava le tagata ia ma fatu, ia ona taitaisese ai lava lea o le atunuu, ae le o ni upu e masani ai le atunuu. Ia, a silasila i le tusi lea, ia, oka oka e se tele o le anofale, o le faasinoala ma le taiala o le tatou gagana. Te mamanu vave liliu le tofa i le Malo e fai se tusi lea, ina ua vaai atu o le a tau sola le tatou gagana. Mea lea faafetai i le Malo ma le latou faaeaea i le atunuu, o lea ua mau tapuaaoina le latou faamoemoe. A o le tatou polokalame Samoa, ia, o lena ua oo atu i outou aao ma la outou faafofogaaga. O le a foi sa outou matau mai i le ma seelua ma le susuga ia Isaako e i ai se mea ua faaletonu, ia, ou te manatu lava matou te matua atu i ina. Mali. Upu lava le atunuu, e leai se faiva e aunoa ma se maumau. Leai se faiva e asa ma se maumau. O ai foi le poto ma le atamai, e i ai lava le taimi e sipa ai lana vaai. Mea lea Samoa, malu ave i fale. Afai ua sala uta, ia, tonu tai. Afai foi ua sala tai, ia, tonu uta. A o le agaga maualuga ma le agaga o faamoemoe, pei ona i ai le tofa i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, le faatonu o le leitio ma le afioga i le alii pule ia Semau, ia, ina ia i ai se aoga o lenei polokalame. Ma ou te talitonu o le matua tele, tele, tele o le aoga. A tatou galulue faatasi, aua outou alo ma tatou fanau i nei o lo o manaomia le fesoasoani, ia, aua le poia Faleolo. A i ai foi se mea e te manatu ai e te fia maua ai se fesoasoani, lea e avanoa au telefoni e lua. Telefoni a Vaipuaa i le fale o le 09 275 6637. 09 275 6637. O le telefoni a Vaipuaa feaveai o le 021 208 1827. 021 208 1827. Telefoni na tatou, ia, ma o telefoni foi na Samoa atoa. Ia, o le tali atu lea ma le avatu le faaaloalo i le tatou faafofoga mai, ia, faamalulu atu ai pe afai ua i ai se aleu, ia, ma te matua atu i ina. A o lenei afiafi, ia afai a outou tofaga ma fai se malologa, alofagia e le Atua, ia au o manu lenei po tatou aulia taeao, viia le Atua ma lona alofa. Ia, o le matou tala lea ma le maaupu, ia manuia tele lenei afiafi. Soifua. Faasoifua ia, faafetai lava Vaipuaa mo le faaavanoaina o lou taimi, ia, aemaise foi ia o le faafoeina o le tatou polokalame i lenei afiafi o le Vao Filifili. Toe maua se isi faaopoopoga i le vaiaso fou pe a aulia le alofa ma le agalelei o le Atua.